Sanibonani molweni ndiyanamkela kwezase-TV ngesixhosa. Uxolani necrew yakhe Sizokuthola kuthiwa banetyala. Ityala abanalo lelokuba kubhubhe omnye wabantu abathengisa isidakamiswa ogama lakhe lunguRobert bebizwa ngoKicks. So kuthiwa wathi sovakashelwa Sizokuthola emveni koko wane-problems wade ke wabe uyasweleka. So lento iphume ephepheni iCity Press kuthiwa ke oyena muntu oaccuswayo nguxolani kuyo yonke lento yoba usweleke lo mfana. So uMojalavu uthi wona uRobert lo kube ngumuntu vele othengisa isidakamiswa ikhona into eyenziweyo ke ekuthiwe autopsy balinde iresults zayo ukubona into umthetho wakhona ubulawe intoni na. Kodwa umsebenzi wona wokusearcha sazoqhubeka until zibuye ke results ezivezayo bayithini na into. Abantu ke bona ke bathi kungenzeka ba ubhudiza lo wazithatha ke izinto zakhe waziginya zahlala lapha esiswini zizwe ezizimenze into xa bekuthiwa don't worry uzawuzikhupha wabe selezikhupha after azikhuphile ezikhoyo. Ungenzeka bazizwe ezimlimazileyo ziphanga phakathi kuyo akwaziyo. Okwesibini ke abantu bathi kutheni lento ngokusesoba consent kangaka ngempilo yakhe ekubeni yena engahoyanga impilo yamuntu ethengisela abantwana abancinci. In fact ke zobulala nje isizwe sethu kuthengiswa ezizidakamiswa ebantwaneni nakubadala nakade. Ngoku yena xa sekubhubhe yena kuthiwa makuphakanye ithini kanti into umthetho walapha eSouth Africa. Asazi ke ngoba uSizokuthola izolo njena bafumene abantu abayi-13 zi-Nigerians zodwa zifunyanwa ke eMiddelburg kwi-club eownwa ngama-China amabini ke uxolana babizwa ngoBruce Lee ke. So ama-China la athe wona abantu abayazi lento bayenza phakathi bona baqashiwe uba basebenze bathengise eclubini okanye benze le kodwa bona badecide into babenze le bayenzayo yokuthengisa iziyobisi. So kufunyanwa abo bantu ke omnye wabo behleka izolo xa kuthi makazikhuphe wathi haya kanazo wakhupha ezimbalwa uthe uxolana uzawuzikhupha ke embuzo nento uhlekani utheni nento uhleka kodwa egqibele ezikhupha futhi endlini yakhe nalapha akazikhuphanga zonke uzozikhupha ezinye semveni koba sele caba bamnikela treatment yabo babanika yona wazikhupha sezikhupha zilapha ngaphambili ematapilini bengasonyanya uxolana into umthetho wakhona usenizibhanqa uthi awunazo izinto kodwa zikhona kanti usifihla apha kuwe sihlasinyuka nawe nje wena usifihle kuwe but ke uzikhuphile baninzi ke bayi-13 bonke ke bazikhuphile babe sebebanjwa ke emveni koko. Bruce Lee bona hayi bazikhuphe bathi nje abazani nayo yonke lento. Omnye wabo ke ude wambiza ngegama kuxolana esethuka lento esaziwa naleli China labe sithi ke lona hayi ndikwazi ukuTikTok mina ndiqhela ukubona wena wenza umsebenzi omhle kakhulu. Bathi ke bona bade baqhekezelwa ke pha ngoba babekhe bafaka kwa i-cameras. So abantu noma bebebonto abazawubhaqwa kulento bayenza kula club so mabaziqhekeze kwaezo cameras bazophule. Masimbekeni ke emthandazweni yethu ke uxolani necrew yakhe kungabikho umuntu ubanjwayo kulento yoba kuthiwa ngoku sekukhona umuntu obhubhileyo ngoba uba ngaba bayabanjwa lento izawuphela le yokugubhulula yonke lento eziziyobisi baqhubeka abantwana baphele ezinyawupe nehunga ezindaweni esihlala kuzo. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe like singakhomenta futhi bye.